Chinthong Rongbong rong arat along artu aputhak pherangke kahumri dam Vothatlangso pen Rajen Ronghang, Mohor ne bang Pratap Kathar, Newsfast Karbi Anglong. Dobom labangke Chinthong Rongbong rong arat mate Chinthong Rongbong Pinpo rong alongsi dolo. Lasi Chinthong Rongbong rong arat along pusitame alanglitum artu kethom do. Artu kethom abangke Chinthong Lindok, Nongada Lindok, lapen Nongphli Lindok. Lasi alanglitum pen kopi pusi labangso artu pu ke, keseng, kepaduk nangkok ma, labangso aputhak pusitame ilitum Karbi akhei mate havar arat atum abangphutin mate abangphitin pusitame kachini kenangsot. Lasi non hetjong pusitame nelitum Newsfast pen nanghumri pensi lahaihui artu aputhak pusitame alanglitum pen nangthan pachinidunlo. Lasi kopipi artu si kesengpon ma, kapadopon ma, lapen kopi apotsi labangso artu kapadoponkok ma, labangke non ilitum arjupon-ik sinang. Na dak Chinthong Rongbong rong arat along Karbi Recho komat-iklo? Chinthong Rongbong rong arat mane Karbi Recho ke Hanse aso. Hanse Chinthong atum nang. Oi. Ita Hanse Chinthong nang jodi ta Lekthe Chinthong. Oi. Amatsi chunang Lekthe Chinthong nang dolo thilok lo jo. Oi. Amatsi neli abang si nang ke Chinthong Rongbong le Bongthong adang ke di, neli man le bor-i pela. Dei. Ita nang ke Lindokpo ahat si klemrong lo, Lindokpo mandet lo. Lasi dak Chinthong Rongbong latum artu le chari nangkoklo neli. Ane ko, artu pu ke kapadopon nangkoklo? Artu mane Nongphli pen Nongada. Hon Nongphli pen Chinthong chune dak. Dak nanglitum la kopi artu abang lo ho, la artu? Aro han Nongphli artu pen Chinthong artu charvo ongsi Nongada artu bikok. Ong pulo. Lasi Chinthong de hingno ke si Nongada ta bikoklo, Nongphli ta bikoklo. Lasi bikoklo, anke ilitum Chinthong helo ke thenei ke. Anke la nelitum Chinthong dok la abang ave bote la neli detlo ke the la neli phi anke. Senor media la neli upor. Bator la neli upor. Tapi tu nangkok mane nelitum la Chinthong arnam dak ke dokoklo. Ayo, hala bilon 4 ke dak si do, bilon 3 dak si do, lasi dak Chinthong artu ke biang ko. Chinthong Rongbong rong arat pu daklo, lapen nanglitum dak kopi artu iklo? Nelitum ke Rongchutim Nongada artu. Nongada artu. Nelitum ke Prem Nongada. Lasi nelitum ke la, nelitum karkli kapejoning ta nelitum ke. Ahok nelitum ke angdeng do. Pen angdeng do, Nongphli do, Chinthong do. Nelitum ke Langpi, lahenlo. Nelitum a. Pen nelitum. Ante nanglitum labangso artu pen, man nanglitum artu pen, kopi pisi dak keklem kedampon nang, labangso aputhak nangli ahin pen thanpon ma? Nelitum keklempon nang ke, nelitum ke ningkan asek pen pulote lapulo. Alam abangke, nelitum abangke lake, aphrangsi kechengcheng, la, botor pele la, botor peledet pen pulote pine dak rong akam, akam pine, rat pen nang pusita nelitum ke, kekhi nang kekheng nang pute nelitum ke Langpi chanpo. Lasi nelitum ke la na la pen ke, anpar ke nelitum abangke nelitum arnam do ta hala an abangke neli than thelo, lasi la-an si nelitum kok. Nangli ahin pen la Nongada artu aputhak ethe theni than-ik tha te. Lasi nelitum ke, lasi neli ahin pen kethan unji abang ason helo. Nelitum ke Nongada artu, lasi nelitum artu kethom angbong pen nelitum ke Adakvam lo, lapen Kangsai. Lasi la Rongchinthong lapen Nongphli artu latum hini kopine chebohong mate thama thasa le dole pusitame nelitum ke, nelitum aphan nanghuti tik ke lapu artu lapen lapu artu latum chekap longle. Lapen nelitum ke ahokpet arnam dak kapathe. Lapen sopo ta kohon ke nelitum ke balai kareng lapen um-ut sarpo aphansi nelitum ke tirhang pensi laso arong, mate laso anokor arong, mate Chinthong Rongbong arat aphansi kedo kethak klem me dam me botor bokan jirlo phirlo rit jai hon me kiki kekhan aphan ta nelitum laso artu pensi lasi klem-ik ponlo. Accha, dak nangli kopi artu iklo dak ke ho? Chinthong Rongbong rong arat lo. Dak abangke Nongphli artu. Athe mane neli helo adin dokpo lo. Lapen laso adunthu T Senot, lapen Hansemeji, lapen Rongphar Senot. Ante nanglitum la Nongphli Lindok, mate nanglitum artu pen kopi pisi kekhi kekhan ponlo labangso aputhak nangli? Nelitum kekhi khan pon ke athe mane nelitum bisar recho aron kangsir kangchap, laso aputhak nelitum klem ponlo. Lasi nelitum ahorlo, lasi home bongthom angkang setame pangri pangdon nelitum ahorlo, nelitum ke adim dokpolo, ipo bang kethom beta nelitum kangchau ke lapu helo, nelitum ke aron keklem pon ke nelitum Bisar Recho aron, lapen nelitum ahorlo, nelitum ke dak themene nelitum ke dak Bisar Recho aron lapen nelitum aron adir pen nelitum keklem pon tame hormai bongthom adang nelitum rat aphan kapachini pon nelitum hormai horthai mate aron adir nelitum klem pon ke hormai bongthom adang ta itum lahelo nelitum keklem pon ke. Lasi nelitum klem ponpe, nang ponpe pulote nelitum Chinthong havar setame ano se jo Bisar Recho aron adir mate rat aphan nelitum kelang pon kachari pon abang pu tumiklo. Lasi ahoklo, nelitum ta laso aron nelitum ta klem pon nangkok. Lasi laso jongsi klem ponpe pulo tangte nelitum aphanta rat atum nelitum aphanta isi kachotna sorsa mate na sorsa mandet, lasi nelitum ta laso akam ke nelitum ta ahoklo, klem pon nangkoklo, lasi rat pangri, rat det aphan kapangri atum abang pulo. Lasi nelitum ahok, laso keklem pon, nelitum angton pen keklem pon nangji, puya pukan ahut setame pini ason nelitum klem pon rat aphan kapachini pon mate rat aphan kethan pon nangji abang pulo helo. Lasi nelitum, lasi nelitum. Nelitum Chinthong Rongbong ke artu kethom. Chinthong, Nongoda, Nongphli artu. Ante nangli bang kopi artu bang iklo, lapen nangli artu kopilo? Neli ke Chinthong artu Borpator lo. La Chinthong artu Borpator lo. Lapen nelitum bang ke ni ahako pen hedi la Chinthong Rongbong angkang rong 377 arong angkang angbong arecho lo nelitum bang ke. Lasi aningkanvang ta nelitum la Durga Puja nanglelo pulo tangte la Hemphu Rongker abang ke adon tin la rong phuri dampo, rong 377 phuri dampo laso arong edon along pen poisa sika phlikep kep nelitum rung vanglo. Anke la rung tanglo pulote nelitum hormai ta choponji he. Hormai choponpo, horthai choponpo, senot miji di Lindok bang athom bang rong hongpo. La Lindok bang athom rong hongpo, nelitum senot miji Dili Pator atum bang ke nelitum arong rong dampo, hormai choponpo, hormai bongso pumthom arak bong choponpo. Anpen laso asarthe aphan bang ke mane nangtum arong kelet kephet doma lahai ta arjupon-etpo. Se pene chechok chetheng doma, mek langno no langno doma lahai ta nelitum arjupon-etpo. Lapen la ave pulote setame ave pusitame hala edon pen phlikep abang ke asarthe abang aphan poisa pirungpo. Ansi la asarthe abang aphan poisa pirungpo, la bang krekethom anokhum nokhum hedi arong bang aphan poisa joma nangpo, la senot mi atum si vanpo laso poisa. Ansi laso poisa hisap mekaspo, la-an nang nokhum, la-an do, ne nokhum, la-an do pu adon abang chu hisappo. Anke laso poisa abang ke edon pen 5,000 puta 10,000 puta nelitum chirungpo, ansi dak Hemphu Rongker aphan bi nampo, vo nampo. Anke ansi arkli phejopo, lason nelitum aningkanvanglo lake. Lasi non ephrang abang ta, lasi nelitum mathalo, laso abang ke dover nangkokji apot pusi nelitum atarik si moning muni ke thekdetpo pulo. Kedamtang apor humai ke nanglitum apor kehot lason ke ave ma? Lason atarik abang abi bela. Mothe la atarik kebi ason la Durga Puja nanglepo pulote la kecheng arni abang nelitum sadipo, kapangbong arni abang nelitum cherklipo. Lason verlo. Perthe plang rap pen ta. Hemphu Rongker keklem kedam abang ke sokthe sangthe kepeme aphan. Lapen sokthe sangthe lo, chokhi chokhan amo lo, lapen minik thenga lahai dak hak apangtang rat der aphan he. Laso angkang, la hormai bongthom angkang, la Chinthong ahavar angkang arlo an arat abang ke sokthe sangthe me nangpo, lapen ingsir ingtor ban longlelo, pokso pokang do longlelo pu lahai aphansi anpen hala Hemphu abang ke lake kadokave apran mephun amun mephun nangpo, laso aphan si karkli damlo. Arkli chot pen akaprek ta dak kikhi kekhan mon dolang ma, apor kaprek ahut? Dolang. Bilojon pho Rongker do, Okchunu Rongker ta do. Lapen Bilojon phli ta do. Nibot Karon asonpi sonbon laso abang ta do. Bichikri Rongker ta do. Jo lason. Hala aphuthak. Hala ke rat apirthat kethoklo. Arnam ethe karkli ason ta mane hala ke jongjung charkli longle rat pensi laso arnam ethe arkli nangji, rat apirthat kethok abang. Hala lapen puja aro nangtum adin kehot, atarik kehot pon lason do ma? Avelang. Avelang di. Athema atarik adin kehot no dak ke, ladak adeng aro apinpo jongsi konani bang kre-thom pen chokchedet pute hala karkli vek nangji, hala kedo vek nangji apinpo dode pulote dak karkli longle ti. Anpen dothulang minu kekur, honi kiti ta dolang. Ha bereng kati minu kekur honi kiti ta hedi la netum ta la hala ta dolang. Anglong pen lo kadokave ta netum la horme bongthom ha angkang arlo ke hedi. Lason Bichikri Rongker, Vophong pho, lapen Vophong phli Rongker, lapen minu kekur honi kiti, rat apirthat kethok. Jo la-an ta hedi, netum la horme bongthom adang ra rong pharo kethom ra rong throksi ke throksi an ke rungver nangpo lake. Ta la horme bongthom pu aphuthak nangli ethe theni bak than ikji ma? Horme bongthom ke lake artu kethom lo mati. Chinthong artu ebong. Nongada artu ebong, Nongphli artu ebong lo. Lahelo, horme bongthom pu abang ke di. Hong Rongbong rong arak along nanglitum, nangli non kikhidun dak kopi artu iklo? Chinthong Rongbong rong arak along ke nelitum ke Nongphli artu lo. Lapen nelitum artu Nongphli artu abang ke Rongphar Lindok helo, nelitum arong asar lo, aricho lo. Lapen puthot neli helo Nongphli artu ke, neli men lo Jersing Ingti, neli man Ingti Sino. Neli Nongphli artu abili lo. Lapen neli dunthu abang Rongphar Sino. Lapen puthot adun abang Hanse Meji. Lahelo nelitum artu ke don phli not. Lapen ke nelitum ke la non pini penap kali, hako Nongphli apholong rong nang-eseng pen, Rongling si nelitum ke dodunlo. Lapen puthot rong nangchonthulo Kalongtam, Kalongtam pen Nonjok Thepi, Nonjok Thepi pen non dak Pharchilangso rong arak. Labang ke sirier si nelitum ke damlo, first abang ke Rongthong Karbi Recho atum arong lo, isi arecho arong lo, lapen second ke Nongda artu. Nongda artu Lindok pu ke Thisosor lo, nelitum Nongphli artu abang ke Rongphar Lindok helo. Lapen ke angthun lasonsi sirier si vangsi nelitum abang ke Rongling nangdunlo, lapen Chinthong pen Nongphli chi-un-e pusi Nongda Karbi Recho atum ke latum ke Rongphu ta un, Rongling ta un. Pupu ron mai kabahak atum pusi nelitum dorapsai damrapsai lo. Te kopi pusi labangso artu pu nanglitum padopon nangkoklo? Artu mene lake nelitum kapadopon ik nangkok ke je asarthe ta homan me lapen hapu ke Chinthong Karbi Recho Hanse Chinthong atum si bang cherailo, lapen pu abang ke achitim abang ke Nongda Karbi Recho Tusosor lasi cherailo. Rongling adu abang ke nelitum ke Rongphar Lindok Karbi Recho lasi nangcherailo, lasi nelitum ke artu pu cheron nangkoklo. Te nanglitum artu pen keklem kedampon aphuthak pachini ponji ma News First aphan? Nelitum artu pen keklem kedampon aphuthak abang ke Arnam angdeng abang si neli nangchethan thekchotji. First abang ke la Chongkong, lahelo Chongkong ke nelitum ke Rongker abang ke ahoklo, lake Rongphar Lindok aru arim atum si akurusar dolo, halatum aphan rong asar pusi nelitum chehangsi halatum si vangpo. Lapen puthot abang ke ako Bichikri, halata Bichikri Rongker ta Rongphar asor si vangsi nangklempo. Lapen Chongchinong abang ke lake artu chedorep si chiklemreplo. Nelitum artu abang ke Chongchinong akurusar ke Rongphar Lindok, lahelo kurusar lo. Botor kapele ta lahelo kurusar lo. Chongchenong ahut abangke halatum lo kurusar lapen ke murak, la nokbe ron maya se kapiklik dak thekup along pirtu karkli nangji abangke neli Nongphli artu adili lo. Neli nat pen lamthe pusi nangli thandun ichotlo. Hong Rongbong rong arak along nanglitum nangli non kikhidun dak kopi artu iklo? Chinthong Rongbong rong arak along ke nelitum ke Nongphli artu lo. Lapen nelitum artu Nongphli artu abangke Rongphar Lindok helo, nelitum arong asar lo, arecho lo. Lapen puthot neli helo Nongphli artu ke, neli men lo Jarsing Ingti, neli man Ingti Sino. Neli Nongphli artu adili lo. Lapen neli dunthu abang Rongphar Sino. Lapen puthot adun abang Hansemeji. Lahelo nelitum artu ke don phli not. Lapen ke nelitum ke la non pin pen kali, hako Nongphli apholong rong nang-eseng pen Rongling si nelitum ke dodunlo. Lapen puthot rong nangchonthulo Kalongtam, Kalongtam pen Nonjok Thepi, Nonjok Thepi pen non dak Pharchilangso rong arak. Labangke surier si nelitum ke damlo. First abangke Rongthong Karbi Recho atum arong lo, isi arecho arong lo. Lapen second ke Nodar artu. Nodar artu Lindok pu ke Thisosor lo, nelitum Nongphli artu abangke Rongphar Lindok helo. Lapen ke angthun lasonsi surier si vangsi nelitum abangke Rongling nangdunlo. Lapen Chinthong pen Nongphli chi-un-e pusi Nodar Karbi Recho atum ke latum ke Rongphu ta un, Rongling ta un pupu ron mai kabahak atum pusi nelitum dorapsai damrapsai lo. Te kopi pusi labangso artu pu nanglitum padopon nangkoklo? Artu mene lake nelitum kapadopon ik nangkok ke je asarthe ta homan me lapen hapu ke Chinthong Karbi Recho Hanse atum si bang cherailo, lapen pu abangke achitim abangke Nodar Karbi Recho Thisosor lasi cherailo. Rongling adu abangke nelitum ke Rongphar Lindok Karbi Recho lasi nangcherailo, lasi nelitum ke artu pu cheron nangkoklo. Te nanglitum artu pen keklem kedampon aphuthak pachini ponji ma News First pen? Nelitum artu pen keklem kedampon aphuthak abangke arnam angdeng abangsi neli nangchethan thekchotji. First abangke la Chongkong, lahelo Chongkong ke nelitum ke Rongker abangke ahoklo, lake Rongphar Lindok aru arim atumsi akurusar dolo, halatum aphan rong asar pusi nelitum chehangsi halatumsi vangpo. Lapen puthot abangke ako Bichikri, halata Bichikri Rongker ta Rongphar asorsi vangsi nangklempo. Lapen Chongchenong abangke lake artu chedorepsi chiklemreplo. Nelitum artu abangke Chongchenong akurusar ke Rongphar Lindok, lahelo kurusarlo. Butor Kapili ta lahelo kurusarlo. Chongchenong ahut abangke halatum lo akurusar lapen ke murak, la nokbe ron maya se kapiklik dak thekup along pirtu karkli nangji abangke neli Nongphli artu adili lo. Neli nat pen lamthe pusi nangli thandun ichotlo. Lasi non het pusitame nelitum aphan News First aphan labangso birta nangpilo, mate nangthan pachinidunlo. Lasi Karbi dak hei kangthim binong lapen methang nim rokom jutang jubat pen nangkedanglok kikhi kekhan pen pusitame alanglitum Chinthong Rongbong rong arak along kedo pinpomar atum pen pusitame nelitum aphan nangpachinidunlo. Lasi ningkan pi arjon along kikhi kekhan, kopisi kikhi kekhan pon ma Hemphu Rongker pen nangkedanglok lapusonsi angdeng angdeng pusitame alanglitum pen nelitum aphan nangpachinidunlo. Lasi havar arat mate Karbi kedo-an pusitame labangso abangke akachini akenangsot pu abangsi alanglitum pen nangpachinidunlo. Lasi non nelitum News First pen nanghumrilo, labangso abirta kapetak mate abangphutin tame kachiniji aphan pusi nelitum News First Karbi Anglong pen vang-iklo. Lasi neli men Rajen Ronghang, lapen neli along mohor nep abang Pratap Kathar, News First Karbi Anglong.